Keba 2000 rogo wngna. Boni swkang hwnkhe do ang bini rwchapmung rok salbrumno radio khwnao. Aphuru to tabukni hai YouTube, Facebook, omo hai rok kwrwini ba swk chwng aphuru bini rwchapmungno dibor jorao jephuru chokhreng bandra phai a jora khwnao. Khwnaina aswk ang bini rwchapmungno khwnathokjago. First jephuru bo bai malaikha. Like tabuk chwng celebrity rok bai malaikhe jeswk tongthokma hai, abo hai ang tongthokha, bo ano ekdom sinijak hai khe kok sao, bahai kaham da phaio hwnwi, ba dara bano sini bwla sir hwnwi ang tongthoksuka, adino nogo thangwi amano ma sakha, ama o radio o rwchapnai kwrwi da, Bimal Debbarma ano sini bwlwi hinwi. Othocho si siniya, tabo siniya bono swngjakha hwnkhe ba, bahai ang phai hwnwi sakha, ang kha aswk bai tongthokjagwi ang bai kok sakha hwnwi ang tongthokjakha. Hwnkhe bo jephuru bono thasing sini, ani kiching Rakesh bai cycle wngkha je chwng bai tongphuru bo chwngno time rok belai maintain khlaio, tei bo serious naharo. Jephuru bono chwngno sao rehearsal khlaidi, rehearsal ma achuk lainai hwnwi, tei haino tongphuru rogo nogo berai phaidi, berai ang thangkha khe ang guitar twlang thango, bo hwnkhe harmonium twi achuk laio. Mo hai khe aphuru belai kheno encourage khlaio chwngno, chubao. Bwkha bwthairya, mane kha jephuru chwng waisa wuisu bwkha rok thwiya de ba, hopeless wng thangkha. Aphuru rogo bini a rwchapmani no karwi bo bini a talent no ang belai chajago, tamo bo borokno support khlaio belai kheno, tei chini rwchapmung hukumu no aswk bo bini imang tongmani teibo. Teibo kuchuk hapharo twlangnani chini Kokborokno sini rwnani abo hairok bo belai kheno aborokno tini ang muitu mano. Tei bo khoroksa rwchapnai simiya, baksa borok saimaya na maybe, bo phiya belai kheno acting kwrwng, bini acting aswk khe natural acting khlaio bo, mane kubui kubui o chwng wng tongma hai, abo hai khe bo acting khlaio. Doordarshan o tamo kaisa kuisa tongkho, abo no Doordarshan o chalo khe nuknai. Haini bagwino tini no salo Kaitor bini pholano khakchang rwthwng, tei bini nok nukhungni borokrokno ang omono koinai, chwng o swngcharo to nograi se ba, salsa jotono ma thangnai o hayungno yakarwi, haini bagwino thwinai borok thwi thangkha hwnwi ma hamchinai, phiya bini muitu to tei thwi plaiya, bini mukumu to tei thwiya, bini je khorang rwchabwi kwlangmarok chwng salbrumno miyani simi ang tini no pandano muitu phainai. Tini phaidi bo chwng gari rogo, agi chwng Doordarshan rogo chwng rwchapmung program khlaima rok nainai mokol muktwi rok phaio, tamo hwnkhe ba chwng bahan bwthwini borok ba thwi thangkha khe belai bwkha dukhu nango. Phiya ba ang omono sana muchungo nok nukhungni borokno chwng bwkha ma raknai, bini muitu to thwiyasak chini wngo tongnai, phiya ba chwng bwskang no ma swkangnai. Chwng bono muitu manwi nai, chini langmano achugwi tongkha wngla chwng bwskango swkangwi thangnai, swkangwi ma thangnai. Aswk sainani kokno paikha, jotono hambai. Hambai, chini takhuk Aponno.